Nini maminya aku syawagama mami ngalo. Gagakuma nimanya alebe zobiu zuala bema sepai sule zote mugelalo. Sute gaga makhu sunya zote kuama anate zupati kwa chota mate shwelo zote khuja tiangami zonya siliabe tianya tenizwanya zo shidosa shalo mangala anakosa shalo mangala alobanya tenyele tenye zote khotama pudu tenizwanya zo shamangalo tamalebe zo nimate khuja tiamanya sote watsoju gnishama nimangalo sote hama nimanya zote athami khuja tialo sote sulebe zote khwaja kuma nganya sulebe zote betha kuma te athami nimane kwabe duja tiasa watsoju nama duja tianya zo nimanya alebe saliman zuladashe alebe zo nimanya slilebe dashe alebe zo nimanya katsalashe tamate Nini mami yuka be zote mugla te mangalo. Mami yuka nya alibida benya chobo party zo te phobida ma choba ti zo jolo. Chobo panya choba kuma yite pho chai te kwa ligu ma khoma pudu yishu zalo. Choba kuma le ngwa te ka gule ngwa nya amafu ma zo shi le she ngwa sha te se jöngo we telebe za ro ma ni ma le chobo phate dia the chobo panya yite shu za se gagako Kolinga mi coba kumanya coba payite gagama fo aje telebe ni mana kwa bi midi kese ite fo adisa bedama ni ba coba tezote kuzne kwa chese no mate fo gu kuzoma ami gulebe telebe dialo timata coba pasirinya coba kumate khotala se mwanya nute tui amya jonga mi nute nutui nulengwate kuzoma fo sha ajite Wa living kagako kolinga mi nute atiza vidama vidaso chopa tizote nutlevi yela bibes chopa shuzamku ma chopa ngama chopa goma ni goma chopa goma te tohi kwa nyambu gamate zo badalo kolinye zo tizanile kagani diamanya zo vidaso tagwa diama hilingalo zole sote ka khwa kese de kese ti kese ngale nute kagango bi Balimazo. Zole sote chaka mapudu nta raman nimali mate gagulabi benalo shungala. Usanya nuni kwe shatik dialo. Nuni kwe tama shatik magwa kata tu ajunya usale maningo. Kulinye wasujuni shama nimanya gagama nima manjoso kagomu makoso ajunya usale shatik manuni kwe kwa alibi dujibalashi. Zozu kwa ngami juzanile. Sililia ve dama zonimanya sobe menemya leko haleko kaleko tilo yate silimatma bialango ngala. Kulinye zote chaku sote gagule. Usale gelama silimane kwa dujile. Ili gelama silimanya minale gelama silimate. Mashi zoi chaku ma alishe cui ngami usanya zote gagama lebe ngami sote kagane kalo. Niba sote gagama kwa aku yuyama jutima manya iwa bi wakoza gama ngalo. Zote chaku sobi wakoza gama bemanya bemali salo. Kulinga mi sanga mi telebe shatuna manya zogozalo sepai so zote lunile. Izu chabi wakwate wazote sikwa degise siriliebe wakwa Kulinga mi ite shisobi wakwatana Lepoteru tesikwa dejise wakwamate tutanakalo Lepoteru kwa shichidosi wakwamate tutanakalo Kulinye zobi wakwatana Uketse masaju ngami zote chuzo sobi wakwamanya akusango Kulinga mi telebe yatana nima nekwa saliman zolasi Tinizwanya wusakwe kwa nyunikwe kwa tsifengu Bema nyinyi mami kwa we zote mogala te mangalo Ajiso shawazujile